ond yn Eboles sydd wedi cael ei dangos dim yn ormodol, ond wedi cael peth llwyddiant. Ond yn sicr y llwyddiant mwyaf iddi yw heddi, sef y rhiban goch yn y sioe frenhinol. Ond dyw'r penderfyniad heb i'w wneud eto, oherwydd mae'r geffylau yn dal i gerdded. Wel, mae'r het wedi diosg. Y steward, Mr Edwin Prosser, y cadarnhau. Mae I draws fynydd, mae'r wobr gyntaf yn mynd eleni. Islyn Olwen yn dangos, mae Dora Jones-Evans ar ran y teulu, y fam wrth gwrs Sian Jones. Charlotte Kilby'n disgwyl yn bles iawn I gael yr ail. Yn hapus ti hwnt, ie. A rhaid gofio fyd, yr ail a drydydd, y ddoi o'n nhw o Brydfa Wensley. Wedyn sy'n sicr wedi gwneud dda iawn o dan y beirniad hyn. Wel, am fore o gysadlu yn yr adran A, y dosbarth mwyaf hyd yn hyn, ac yn mynd ar wobr gyntaf Islyn Olwen. Eiddo I deulu'r Jonsed o draws fynydd, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Results in class 14, and this is the final class for this morning. It's the video gathering 3 years old. So congratulations there to number 199. That's Dora Jones, showing by SIP Jones, Islyn Olwen. Coming down to Trosford. Second was 202, Charles Kilby with Wednesday Magic Touch. Third was number 192, Stuart Franklin with Sarah Rosabella. And fourth is number 140, and you'll see this that is entered in the 203 class on page 134. So 140, Kitty Morley in E-Bait Silhouette. We'll go back to around now, so number 5th position is 192. And 6 was 219. The men I started with Richard Jones with Friday Sophia. So just to confirm those results again, first was 199, SIP George from Trosford with Islyn Olwen. Second was 202, Charlotte Kilby from Essex with Wednesday Magic Touch. Third Mae'r rhaid cael y llun yn dysau. was 191, Llun I gofio, Ellie Bell, y foment fawr. Ellie, and shown by Justin Davis. And fourth was 140, which appears in the 2-year-old filly class, which is Kitty Morley with detail silhouette. And fifth was 192, Sam Rosabella of Stuart Franklin. And sixth was 209, Men I Friday Stud with Friday Sophia. So, felly, cynodiadau, o'r ymwneud y dosbarth, y bonus mair, Dora Jones yna, yn dangos Islyn Olwen. Y wobr gyntaf, y clod a'r bri yn mynd I Islyn Olwen, eiddo I deulu'r Jonsed o draws fynydd, enillydd yr Eboles deir mlwydd oed yn yr adran A. Terry Bell, Wendy Selly, Gwerydd, Arthur Benodeg, Kitty Morley o E-Bait Silhouette. Cymed, 192, Stuart Franklin, gyda Sarah Rosabella. Ac I cwmwlhau hynny, chweched 219, Brydfa, Menai a Freddie. Wel, dyma fi yng nghwmni teulu Jones Evans o Brydfa Islyn. Newydd ennill yr dosbarth ola yn yr adran A heddi. Sut mae'n teimlo I weld y wraig yn ennill a chytau'n ail bore yma? Mae'n reit neis cael ei nôl yn dangos, I fod onest. A bod hi'n ennill hefyd, ond it's a bonus, na, mae'n briliant. Wel, mae gyda ni 3 cenhedledd yma heddi. Mae gyda ni mam a tad yn dangos, mae Harry sydd yn faint wedwch chi?
14 wythnos. 14 wythnos, ochr draw yn gwylio gyda mewn gi, a mae gyda ni nain, wrth gwrs, Sian Jones o Brydfa Islin yn gwylio o'r ochr hefyd. Sut mae'n teimlo, Sian, i gweld y ferched yn neud cystal a cadw'r Brydfa mynd mlaen? Mae'n wych, mae cael Ioan a Dora yn cario ymlaen efo'r Brydfa, beth sy'n ei obeithio mynd byd gwell. Maen nhw'n briliant chyrra teg, maen nhw'n wych, maen nhw'n da iawn. A gobeithio Harry nawr mewn chydig o flynydde fyddwn ni'n gweld Harry yn cerdded yma a fyddwn ni yn dod nôl i gyfweld y mam a dad eto. Felly, i ddilyn nawr mae gyda ni'r pencampwriaeth. Sut mae'n teimlo i fod ar yr ochrau? Dwi o hyd yn nerfus. Dwi o hyd o pan dwi'n codi'n bore yn gyrru lawr ma. Sneb yn siarad o fi'n bore. My own little world, ond na, dwi o hyd yn nerfus. A Dora, wrth gwrs, oedd hi wedi barnu yn y ffeiriaf yma yn Llanelwedd, a nawr mae'n nôl yn ennill yn yr sioe'r haf. Llongyfarchiadau mawr i chi a pob lwc yn y pencampwriaeth. Mawr iawn.